Kui sa esimest korda oma lapsega räägid seksuaalteemadest alles siis, kui ta on 15-aastane, oled sa tõenäoliselt juba hiljaks jäänud. Lapsed sünnivad seksuaalsetena. Seksuaalkasvatus on turvatunde kujundamine ja teadmiste andmine seksuaalkäitumises. Teadmisi tuleb anda siiralt, ausalt ja piinlikust tundeta, lapse vanust ja arengutaset silmas pidades. Tõenäoliselt küsivad lapsed oma esimesi ebamugavaid küsimusi just selles eas. Selles vanuses tekib ka arusaam soolisest erinevusest tüdrukute ja poiste vahel. On väga oluline lapsi mitte segaduses hoida ja öelda, et küll saad sellele küsimusele vastuse siis, kui suureks saad. Laps ei tohiks tunda, et ta küsib midagi keelatud. Küsimuste esitamine on lapse arengule väga vajalik. 4-6-aastaste laste puhul piisabki üldistavatest kommentaaridest. Lapsel ei ole vaja teada kõiki detaile. Kui laps küsib, siis võite lisada täpsustusi. Selles vanuses lastele tuleb rääkida privaatsusest. Intiim keha osad peavad olema kaetud ja suguelundeid ei katsuta seltskonnas teiste inimeste ees. Lapse seksuaalsust iseloomustavad uudishimu, turvalisus, keha tundma õppimine ja reageerimine puudutustele. Kui lapsega neil teemal avatult vestelda, ei jää see teema piinlikuks ka hilisemas elus. Lastele tuleb õpetada, et võõrastega ei tohi kaasa minna ja et mitte keegi ei tohi last ilma tema nõusolekuta katsuda. Oluline on rõhutada, et laps vanematele igal juhul räägiks, kui midagi sellist peaks juhtuma.